Ni thaizing kan zapi te thazaang lakṭi dingah kaa thimmi Baibal Cathiang Rom dal 12 caang khatnak in caang khatnak le caang hnihnak kha a si. Ka hun rel lai. Pathian rian. Cucaah ku le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah a pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Hi vawlei kalning hin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih umnak in in thleng hna seh. Cu tikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmhmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si. I thaizing kan zapi ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna cu a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pumpemi Khrihfabu chung laymen hruaitu hna hi upat ko hna usih, upat pek thiam deuh i zuam ko hna usih ti te hi kan zapi ruahṭi dingah sawm kan duhmi hna si. Cathiang kan relmi kan zapi ca Pathian nih thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen. Ni thaizing Khrihfabu aiawh in Khrihfabu chungah man phal loin Pathian mithmai zoh le Khrihfabu dawtnak thinlung taktak he a lamkip in pum aa pemi zaanghlei cawitu lay leaders pawl le zaanghlei cawitu hna upat peknak zarhpini ah Pulpit tlang thiang in thawngṭha chimnak caanṭha ka hmuh caah caanṭha a ka petu Pathian ka thangṭhat i atu bantuk i ni sunglawi ah caanṭha hmang dingin timhtuahnak a ka ngeihpitu rianṭuan hawi an dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Tleicia kan pa Reverend Dr. Sang Or nih a kan cawnpiakmi kum le khua a upa deuhdeuh, pastor rianṭuannak kum a sau deuhdeuh tikah ka nunnak ah kaa fian deuhdeuhmi thil pakhat a um i hi nakin tam deuh fian rih ding zong ka ngei tiah ka ruahmi a um. Khrihfabu rianṭuannak ah hin zakhat ah 99 hi man phal lo bak in Pathian dawtnak le Khrihfabu dawtnak thinlung in aa pumpemi zaanghlei a cawimi lay leaders pawl le zaanghlei a cawitu hna i pumpeknak a si a ti. Ka fale philh hlah u. Khrihfabu damnak, Khrihfabu ṭhawnnak, Pathian tinhmi Khrihfabu nih a ṭuan chuah khawhnak ding caah pastor pawl hi zakhat ah pakhat ceu te khi kan i tel tiah nan philh lai lo ee tiah bia kan cah. Zion Tipil Khrihfabu kan tuanbia chungah thonghnih le kum 26 Khrihfa thonghnih le kum 25 Khrihfabu rian kan ṭuannak lamthluan ah kan chim bantukin Khrihfabu dawtnak thinlung taktak in puma pemi hruaitu nulepa u le nau nan dihlak nan cungah kan lung aa lawm taktak. Cabawm tein laksawng peknak he hika hmun ah program kan tuah lio caan ah cabawm peknak ah aa tel lomi Chat Council upa vialte, nu upa hruaitu vialte, pa upa hruaitu vialte, mino hruaitu upa vialte, Sunday school rianṭuannak a pum aa pemi siasiamah vialte, cu bantukin kan chim khawh lomi, kan hmurka nih tlinh lomi Khrihfabu rianṭuannak caah pum aa pemi vialte hna hika hmun te hin upat hmaizahnak kan in pek hna. Bawipa Pathian nih nan i pumpeknak vialte hi in cohlan piak hna sehlaw minung nih upat pek kan in thiam lomi hna pin lei ah Bawipa Pathian tu nih upatnak sang bik in pe ko hna seh ti hi ka hmun te nan ca thla kan cam. Kan lung aa lawm taktak ti kha hun chim tak ka duhmi a si. Pastor te hi cu manphal in rian ṭuanmi kan si. Khrihfabu ca kan i pumpe kan ti ko na tein kan pawcawmnak rian bak a si. Kan thaithawh zanriah kan pakan a kuai sual nak hnga lo ralring tein rian a ṭuanmi khatlei ah kan si. Staff pawl hi pawcawmnak caah rian a ṭuanmi kan si. Cu bantukin manphal in rian a ṭuanmi pawl hi Pathian rian kan ṭuan kan ti ko lio caan ah kan pawcawmnak kan thaithawh zanriah caah rian a ṭuanmi kan si kha zeitik hmanh ah kan i philh bal lo. Kannih cu vawlei ah thla fatinte laksawng a hmumi kan si. Asinain nannih cu Pathian nih vanram ah laksawng khonpiakmi nan si. Pathian nih vanram ah sui luchin chiahpiakmi nan si ti hi hika te hin hun langhter ka duhmi a si. Tuchun thawngṭha bia kan hun i hrawm lai tikah hin atu i ka hun relmi kha hrilhfiah ti loin Baibal chungah a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin aa pumpemi hna Biakam Thar chungah pathum, Biakam Hlun ah pakhat a tawi tein an tuanbia te zohṭinak in thazaang lak dingah sawm kaan duh hna. A pakhatnak ah chim ka duhmi cu Stephen kong si. Stephen cu lamkaltu 12 hna bawmtu ah thimmi minung pasarih hna chungah zumhnak le fimnak le thiang thlarau in a khatmi pa a si tiah Baibal nih a kan cawnpiak. Zumhnak in rian a ṭuannak ah thiang thlarau nih ṭhawnnak le fimnak a pek zungzalmi pa a si ti kha lamkaltu dal ruk le dal sarih kan rel ahcun fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Khrihfabu chungah khat le khat karlak ah i siknak a um, uhṭannak a sang ngaingai, phunzainak a tam ngaingai lio caan ah khan kha thil vialte kha Khrihfa lungput nunning ziaza he aa tlak lomi lawng te an si caah kan tei khawhnak ding caah aho nih dah rian a ṭuan awk a si ti kha lamkaltu hna nih khua an khan tikah an kan bawmtu caah minung pasarih kan thim hna lai. Cu thim dingmi hna cu thlarau in a khatmi an si lai, fimnak a ngeimi an si lai. Cu dih hnu ahcun atu ka chim bantuk khan zumhnak ah a fekmi an si lai ti an ti. An hun thim hna. Jerusalem ah ummi Khrihfabu chung i buaibainak a ummi a daihtertu dingah an thimmi hna an si. Ṭuanvo pek an hun si taktak. Zaanghlei an hun cawi taktak tikah a hawile minung paruk he rian an ṭuan. A tuanbia kan zoh tikah hin atu ahcun deacons pawl nih an van uar tuk Khrihfa upa tiin annih hoi hna cun a ummi a si. Hmasa bik Khrihfa upa pasarih chungah pakhat aa telmi a si. Cu zaanghlei an hun cawinak nih cun zei thil dah a hun chuahpi ti ahcun lamkaltu pahlei hnih hna kha Khrihfabu chung i a ummi buaibainak vialte le kanmah holh in chim selaw sang le veng chungah a ummi rian vialte kha lamkaltu 12 nih lungrethei in thaba in ṭuan hau ti loin Pathian khamhnak thawngṭha biathiang te kha zalong tein an chim khawh i thlacam piak thluachuah hal piak damnak a herhmi hna sinah khan zalong tein thla an va cam piak hna i thluachuah hal piaknak ah an caan kha an pek khawh ti kha kan cathiang ah kan hmuh khawhmi si. Pastor te zalong tein Khrihfabu member sinah thla kan cam i thluachuah hal in caan kan pek khawhnak ding caah le pulpit tlang thiang in thla kan cam i thawngṭha bia kan phuan khawhnak ding caah a taktak i zaanghlei a cawi i retheih thabat a ingtu cu Stephen bantuk Khrihfa upa nan si ti hi Bible nih a kan cawnpiakmi a si. Pathian bia chimnak ah caan dihlak in pek khawhnak ding caah a hnulei in a dirkamhtu taktak Khrihfa upa Stephen a si. Bawmtu ṭha taktak a si ti kha kan hmuh khawh. A pahnihnak kan hmuhmi cu Stephen a nunnak kong te van zoh ta ka duh. Sualphawtnak le mawhchiahnak karlak ah vancungmi mithmai a keng peng. Khuaruahhar tak si. Pathian nih thluachuah tampi a pek i ṭhawnnak a pek ruangah khuaruahhar hmelchunhnak a ser. Cu ruangah cun Khrihfabu chung i biaknak hruaitu tampi pawngkam i biaknak le hruaitu tampi hna nih khan a bia an al i dohhram an thok. Sihmanhsehlaw Stephen cu Thiang Thlarau nih fimnak a pekmi a si caah a chim tikah zeitik hmanh ah an tei kho bal lo. A ruang Thlarau nih fimnak a pek i a chimmi bia hna cu Pathian biatak an si zungzal caah a si. Cucaah amah a dohtu pawl nih khan a zumhnak le a ruahnak aa pal tiah an mawhchiat i sual an puh, a sual an kawl. Cucaah cun Sanhedrin pawl nih an sermi khawngsil ah khan Stephen kha an tlaih i an chuahpi. Nain zumhnak le Thiang Thlarau in a khah caah sual puhnak le mawhchiatnak a cungah fak piin an ngeih ko bu ah khan lamkaltu paruknak hleinga ah khan aa dawh tuk. Khawngsil chung i a ṭhumi vialte hna nih khan Stephen cu dengteo in an zoh i a hmai cu vancung vancungmi hmai bantuk a si kha an hmuh. Sualpuhnak le mawhchiatnak ah a um lio zongah khan Stephen cu zumhnak le Thiang Thlarau in a khatmi Khrihfa upa si caah vancungmi bantukin a mithmai kha a ceu te. Kan Khrihfabu tuanbia ka ruat. Kan pale nih an kan chimhmi kan ngaihpiak hna. Kan Khrihfabu chungah hruaitu kan pale hna, kan chat council upa hna, kan Khrihfa upa hna, kan pa bu hruaitu hna, kan nu bu hruaitu hna, kan mino hruaitu hna, Sunday school hruaitu siasiamah hna, kan chim khawh lomi Khrihfabu caah sang le veng chungah hruaitu dirhmun in rian a ṭuan i pumpemi vialte hna. Satan miṭhalo pa nih sual puhnak le mawhchiatnak fakpi in aan ngeih tawn ko hna ti hi kan hmuh ko, kan theih ko. Cu chungah vancungmi bantukin mithmai ceu nan ngeihnak nih hin Khrihfabu a damter, Khrihfabu a lumter, Khrihfabu a nuamhter. Khrihfabu kan nu kan ti khawhnak hi zei bantuk harnak le retheihnak um lio hmanh ah vancungmi mithmai nan ken zungzal caah a si. Kan i lawm taktak. Stephen nunnak kan hmuhmi cu zumhnak le ruah, ruah zumhnak le ruahnak i khah lo ruangah amah a that cuahmahtu hna an caah thla campiak hna ti hi a si. A fawi bak lo. Israel mi nih Pathian an dohnak le Messiah an thahnak kong kha ralṭha tein khawngsil upa hmai hmai ah a chim. A bia theitu khawngsil upa pawl cu an chung hi a henh bak in a henh hna. Bible nih a chim ning te bak si. A henh bak in a henh hna ti. A donghnak ah lung in thi lak in an cheh. An i sum kho lo. Khrihfabu zumhnak ruangah martar in nunnak a pe hmasa bik cu Khrihfa upa Stephen a si. Kan Bible chungah ṭha tein va rel hmanh u. Kan church history ah ṭha tein va rel hmanh u. Kan Khrihfabu tuanbia kan Bible chungah zumhnak ruangah martar in nunnak a pe hmasami hi minister kan si lo, pastor kan si lo. Khrihfa upa Stephen a si ti hi tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. Lungin an cheh chih lengmang lio ah khan Stephen nih Bawipa Jesuh ka thlarau cu nangmah nih cohlang ko a ti. Bawipa hi sualnak hi an cungah khing hlah tiah a nawlpiak fawn hna. Stephen a thinlung le a zumhnak hi thlarau thiang thlarau in a khatmi pa a sinak hi a thlacamnak bak ah khan tehte a khanmi pa a si. Lungin a cheptu hna sual ngaihthiam an sinak hnga Pathian sinah dakaw a nawlpiak hna cu khuaruahhar taktak a si. Kan rianṭuannak hi ka ruat tawn. A liam ciami kum nga kan rianṭuannak te khi ka cuan. Kan Khrihfabu mawṭaw pathum, mawṭaw a ngan deuhmi hi thlariat chung mizaw mifak vialte COVID mizaw mifak le mithi a vuitu Thantlang khuapi ah ngaihchiatnak voi hnih kan tong. Thantlang khuapi ah ruak vuinak ah aa hmangmi mawṭaw si. Kan Prado hi zantim khumwang ah mizaw mifak tlik zuan hnawh hermi le tlikpi lekpi a haumi vialte a tlik a lekpi tu a si. Hakha khuachung siseh khualeng ah siseh lam a chia tuk nawncek in a khat. Motor caah a rawk lai, a tanglei a kiak kho ti theih ko bu tiah kumpi kum nga chung a tli a le aa rawk lai ti hi khua a ruat kho mi cun theih dih khi si. Kan belta te hi kumpi kum nga chung hechet tiah zan ah a hme te sina then a tli a le ve. Ambulance a si lo natein VIP lai ti aa benh i ka kip ah a choi a per ve. Ka thinlung ah ummi cu hi vialte hi Khrihfabu chungah ummi Khrihfabu hruaitu nulepa hna kan Khrihfabu member hna nan thinlung a pi cang tuk. Nan khuaruahnak a thuk in a sang tuk. Kan miphun kong, kan Khrihfabu kong, kan khua, kan ram kong hmailei saupi in nan kan cawnpiak khawh. Kanmah kan pumpak nunnak siseh, Pathian nih thluachuah kan pekmi kan thilri vialte a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Pathian hmaiah kan phakpi khawh dih caah cucu Pathian nih nihin ni ah hin kan Khrihfabu a damnak ding caah a ṭhawnnak ding caah thluachuah a peknak si. Cu bantuk lungput pipa a ngeimi hna, thinlung put ruahnak kau a ngeimi hna, hmailei kong a cuan khotu hna le a zoh khotu hna, nan diesel a tam tuk, nan datsi hmanmi a tam tuk, nan motor remhnak a tam tuk tiah zeitik hmanh ah voikhat te hmanh mawhchiatnak kaa khat hmanh a chim bal lomi Khrihfa upa hna, Church Council upa hna, Department kimi hruaitu hna nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa Pathian nih thluachuah in pe chin ko hna seh. Bawipa Pathian nih in hmang chin ko hna seh tiah hika hmun te hin nan ca thla kan cam. A pahnihnak langhter ka duhmi cu Dorcas a si. Biakam Thar ah hin zultu tiah kawhmi hna lakah nu pakhat te lawng aa tel. Kan Baibal ah khan kan Lai Baibal ti ah hin Jesuh zumtu ti a ti. Mirang ah cun disciple timi te a hman. Kawl Baibal ah khan tapi Roma a ti. Disciple timi kha a hman. I a min cu nan theih bantukin Tabitha ti a si i Dorcas ti a si. A min sullam cu sazuk tinak si an ti. A nun hi sazuk bantukin aa dawh tukmi nu a si. A zumhnak kha hmuh khawh le tongh khawhmi rian ṭha ṭuannak in tehte a khang pengmi nu a si. Dawtnak le vel le zawnruahnak in a khatmi nu si tiah Catholic kan unau hna le Eastern Orthodox hna le Protestant Khrihfabu cheukhat nih an upat tuk an sunsak tuk i Saint Dorcas tiah mithiang Dorcas tiah an auhmi nu a si. A nunnak ah duh a nung tukmi pahnih te ka van chim lai. Pathian pekmi pahrang thiamnak kha midang sersiam tunmernak caah hman. Duh a nung tuk. Dorcas hi thil ṭhit a thiam ngaingaimi a si tiah an ti. Ruah lo pin voikhat cu a zaw i a thi. A tawinak ka chim lai. Joppa khua i a ummi nuhmei vialte a inn ah an rak chuak i a ruak cu a zual bakin an zual ti Baibal nih. Cun an ṭah i zultu hna nih thla rak campiak dingin an sawmmi Peter a rak phak tikah khan Nuhmei rual nih cun a nun lio ah a sermi hna an angki le an puan lumlum an puan dawhdawh kha Peter sinah khan mihi vialte hi Dorcas nih a kan sermi a si tiah an chim. Duh a nung taktak. Thil ṭhit a thiamnak kha nuhmei ngakṭah bawmhnak ah a hman. Pathian pekmi fimthiamnak kha sifak mihar nuhmei ngakṭah lunglawmhternak caah hman aa zuam zungzalmi nu a si. Cu lungput le nunning nih cun tuanbia dawh a ngeihter i Jesuh zultu nu salṭha ah a tuanbia Baibal ah ṭial a si. A pahnihnak cu Pathian rian ah zaanghlei cawi in pum aa pemi nu a si. Amah hi thawngṭha phuangtu zong a si lo. Cun Khrihfabu ah hruaitu zong a si lo. Nain sifak mihar zuan hnawh colh a hmangmi nu a si. Ngaihchia lilengmi nuhmei pawl hramnak ah zohchunh tlak nu a si. Baibal nih a ṭial ning ahcun a caan vialte kha minung hawi cung i ṭhatnak tuahnak le sifak bawmhnak caah a hman dih ti bak in Baibal ah a ṭial. Zeitluk in dah a nun hi duh a nun? Kan chim cang cucaah cun mithiang Dorcas ti tiangin an ti. Vel in a khatmi nu, full of grace and mercy. Minung hawi cungah zawnruahnak thinlung le vel ngeihnak thinlung a ngeimi nu tiah an hin ni ah hin an theihmi nu a si. Timote kong ka van chim ta lai. Kahpi a si. A pa cu Greek a si i a nu cu Jew a si. A nu Eunice le a pi Louis nih a no lio tein Pathian bia an cawnpiakmi a si. A biapi taktak an cawnpiakmi a si. A kum a no ngaingaimi hruaitu a si. Paul zong nih ruahnak a cheuh i lam a hmuhsak zungzalmi a si ti kha Timote tuanbia kan zoh tik kan hmuh khawh. Thil pahnih te amah kong ka van langhter ṭhan ta lai. Ruahnak cheuhmi lunglawm tein a cohlang khomi mino ṭha a si. Hite hi van chim ka duh. Hruaitu a si. A nu le a pi cawnpiaknak ṭha tein a ngai. Paul ruahnak cheuhnak lam hmuhsaknak lunglawm tein a cohlan. Pakhat cu capo a si lo a tak si. Na paw a fa ahcun wine tlawm tein ding ko a ti. Paul nih Timote kong a tuanbia kan rel tikah mi derthawm a rak si cu, mi dam lo a rak si cu. A paw a rak fak lengmang. Paul hi kum 15 chung bak a zultu pa a si. Tikah a paw a fah lengmang tiah na paw a fah ahcun wine tlawm tein ding ko tiah a ti. Amah belte damnak si caah na hman lai tiah ruahnak a cheuhmi khi si cu mu. Damnak si caah na hman lai ti khi ruahnak hei cheuhmi cu si. Paul nih lam a hmuhsakmi pakhat a biapi chinchinmi cu na kum a no ruangah mi zeihmanh nih in nautat hna hlah seh. Na zumhnak le na ziaza tu ah khan midang caah zohchunh awk tlak va si tuah ti hi Paul nih Pathian rian ruahnak a cheuhmi a si. A nu a pi pawl cawnpiaknak aa lak khawh i aa nunpi taktak fawn. Thlarau lei lam hmuhsaktu mithiang Paul nih cun Timote cakuat pakhat nak ah a ṭialmi cu zumhnak i ka fa taktak a simi Timote tiah a ti. Zumhnak ka fa taktak a simi Timote tiah a ti. A pahnihnak cu Pathian rian ah a herh ning in zaanghlei cawitu bak a si Timote hi. Ka chim cang kha Paul kha kum 15 a zulh. Silas he zong rian an ṭuanṭi. Thawngṭha bia an chimnak le thla an camnak ah an herhmi bawmtu dirhmun in fakpi in Timote hi rian a ṭuanmi a si. Micheu nih an timi cu amah ngandamnak hmanh ruat loin Paul rianṭuannak, thawngṭha bia chimnak, thlacamnak tlam a tlin khawhnak ding caah pum aa pek tuknak ruangah hin a ngandamnak hmanh hi derthawm in a um i pawfah zawtnak tiang in a rak ngeih phahnak hi a si lai ti tiang in a ruatmi an um. A donghnak ah amah hrimhrim kha Ephesus Khrihfabu ah bishop a ṭuan i Tuanbia ahcun Pathian a zumhnak ruangah martar thihnak tiang a ingmi Timote a si. A kum a nomi zong Pathian thinlung an ngeih ahcun Pathian duhnak lei ah mi a hruai khawh ko hna ti hi Timote nun ah kan hmuh khawhmi pawl a si. A palinak Esther kong ka siaherh ka van chim ṭhan lai. Esther cu kan zapi kan theih ciomi si. Nu le pa nih an thihtakmi si. A pu sinah a ṭhangmi a si i a pu Mordecai nih a cawnpiakmi a fa taktak ah aa lakmi a si. Siangpahrang nu, siangpahrang nupi a si khawhnak ding caah a pu cawnpiaknak le lam hmuhsaknak kha ralring tein lungfim tein a zulmi nu a si. Ka van tawiter deuh lai. A pahnihnak cu siangpahrang a si hnuah siangpahrang a si hnuah A miphun le a cawnpiaktu thlarau lei i a nu a pa a simi hna le aa bochanmi hna kha thahnak ding caah khua an khannak vialte le thahnak ding caah tung an sermi vialte kha A ral a simi hna thlainak le a ral a simi miphun hna thahnak ding tiangah cu siangpahrang nu hmangin cun khupthal aa let ti kha kan tuanbia ah kan hmuh khawhmi a si. Nihin ni ah hin Sunday school siasiamah pawl Satan nih kan fanu le kan fapa hna Vawlei sualnak chungah an i hnim i Sodom le Gomorrah sualnak chungah an i hnim i an i paih i lunglawm le thanuam tein Satan nih thing cungah thlai in an nunnak lak a timh cuahmahmi hna khupthal le tu dingah Bawipa Pathian nih thimi thluachuah pekmi hmanmi fanu le fapa nan si hna. Nan cungah kan lung aa lawm tuk. Esther bantukin kan ram kan miphun a khup a thal a let khotu dingah kan miphun a khup a thal a let khotu dingah Bawipa nih thimmi le thluachuah pekmi kan mino kan bochanmi hna nan si. Nan in pumpeknak cungah kan in upat tuk hna. Kan lung aa lawm tuk hringhran. Dawtmi nulepa u le nau hna, Stephen bantukin zumhnak, fimnak le Thiang Thlarau in a khatmi lei leader hna, Chat Council upa hna, Khrihfa upa hna, pa upa hna, nu upa hna, mino upa hna le church school siasiamah te hna, sang hruaitu vialte, cun Khrihfabu rianṭuannak chung a lamkin pum aa pemi vialte, Zion Tipil Khrihfabu nih upatnak kan in pek hna. Dorcas bantukin dawtnak le vel le zawnruahnak in khat peng ko u. Timote le Esther bantukin zumhnak le rianṭuannak he nifatin nan nunnak ah Pathian ca tette a khangmi si kan zuampiak rih ko u. A nung in pekchanhmi raithawinak bantukin Pathian hmaika ah nan i pumpeknak nih hin Pathian sunpar ngannak a langhter, Khrihfabu a damter, Khrihfabu a ṭhawnter. Sang chungah lawmhnak a um, sang chungah dawtnak a karh. Kan khuapi, kan ram ah hin dawtnak in miphun vialte hna khua kan sa ṭi kho. Nan i pumpeknak cungah upat hmaizahnak kan in pek hna. Bawipa nih a nung in pekchanhmi raithawinak bantukin pehzulh in nan i pumpeknak hi in cohlan piak hna sehlaw a ram kauhnak le miphun damnak caah thuk chin le kau chin in Bawipa nih in hmang hram ko hna seh. Thawngṭha kan hrawmmi kan zapi caah Bawipa Pathian in thluachuahnak kan pek piak hram seh. Amen.